Юлдаш плюс премияға. Ел ерсігі. Номинациялы қатнашылар. Нара Плей. Гелсер Байгускарова. Алиса. Алтынай Захитова. Тауыш беру башланды. Йөрәгемдә давыл карашымда яйгы кистәрден тылсымлылык шырпыларды яндыр мен югалттым үземдә Тоқай минең кыдыл төсем тормыш юлында хәвефле бер ярышта мин куркам һинең утыңдан йөрәгем һиндә Сәстәрендә Қарашым йондызларыда Қолдарым уйымымда Бұл дүнияның жоқ жизәһен Білмәгәнмен мин тик Бүгінгі тиклем Тоқан минең қызыл төсем Тормыш юлында Хәвефле Яшьлек урамдары
тулы хыялдары біз шатлыққа туймақ итәрді Өфі юкәләре біздің қақталалы япрақ яра өйләрді Өфі юкәләре біздің қақталалы япрақ яра өйләрді Ғұмырге келмей, өтірге хүнмей, бәд мәңгеніп, тек бір хүнгенер, ұлаған дұсын бар, етлігі таныш бар, менің сақырым, өтілмеген ұзарым бар. Миллион қала, яшарыбы да бар, тек бір әугені, мәңгіге жүрегімді. Үкәлері, менің қақталалы, япрақ қоя өйлерді. Өфі юкәләре біздің қақталалы япрақ яра өйләрді Өфі юкәләре біздің қақталалы япрақ яра өйләрді Кыздар арасында ел ерсі номинациян бүләкләрсен сәхнәгә галим филолог Ямагат Ишмәкәре Башкорт хатын кызлары әмгыяте рәисе Башкортстан Республиканың дәүләт йыелышы корылтайы депутаты Гөлнур Галинур кызы Колхаринан сакрабыз. Хәерле кич, хөрмәтле тамашасылар, кадерле яшьтәр, һеҙҙе ихлас күңелдән Башҡорт ҡатын-ҡыҙҙары йәмғиәте исеменән, шулай уҡ Башҡортостан парламенты депутаттары исеменән бөгөнгө моң байрамында тәбрикләйем. Йәшлегеңдә йәшнәп ҡал, ти халҡыбыҙ. Бөгөнгө сәхнәлә йәшнәгән йәштәребеҙҙең киләсәктә лә ижад ҡомардары һүнмәһен һәм һүрелмәһен. Туған башҡорт телендә йырҙарыбыҙ күберәк, ҙурыраҡ майҙандарҙы туплаһын һәм йәштәребеҙҙе берләштерһен ине. Шулай итеп, иң туң Шулай Алиса еңеүсе була. Алҡыштар, дуҫтар! Алиса Ямагалиеваны сәхнә түренә саҡырабыҙ. Һин йыл йырсыһы исеменә лайыҡ булдың. Дәррәү алҡыштар, Алиса Ямагалиева! Һеҙ Юлдаш плюс премияһын ҡарайһығыҙ, яңы ғына һеҙҙең күҙ алдығыҙҙа йыл йырсыһын асыҡланыҡ. Алиса, беҙ һине ысын күңелдән ҡотлайбыҙ. Сложно ли было тебе выбирать песню? Выбирать песню мне было очень легко, потому что это одна из моих самых любимых песен на башкирском языке. А так, спасибо большое за поздравления. Йыл йырсыһы. Номинацияла ҡатнашалар.
Ян Лира. Искәндәр Сөлейманов. Алтынай Валитов. Тавыш бирү башланды. Окна напротив горят, ты была против, но я у подъезда ждал тебя, всю ночь тебя я ждал. Окна напротив горят, и ты была против, но я у подъезда ждал тебя, всю ночь тебя я ждал. Я давеча увидел твои очи и точно понял, между прочим, что ярче них не встречал я нигде. О любви вместе со мной поют коты на крышах, и ты не слышишь. Наивный мальчишка перечитал книжек, а не о нем. Он живет огнем, что горит за твоим окном. Окна напротив горят, ты была против, но я у подъезда ждал тебя, всю ночь тебя я ждал. Окна напротив горят, и ты была против, но я у подъезда ждал тебя, всю ночь тебя я ждал. Хулдар, қайда достар? Хей! Айда бірге достар, ұйықламайбыз! Кто тебя выдумал, кто тебя создал? Я бы за тебя все на свете отдал. Кто тебя выдумал, кто тебя создал? Я бы за тебя все на свете отдал. Пишем. Мыслю только о ней, но не сумели сберечь чувства те, что теплей самых сильных огней. Сколько горьких ночей, наши чувства качель. Ну и чья ты теперь? Ну и я теперь чей? Кто тебя выдумал, кто тебя создал? Я бы за тебя все на свете отдал. Кто тебя выдумал, кто тебя создал? Я бы за тебя все на свете отдал. Романтика московских дворов, цветы и сломанный домофон. Я ждал тебя под окнами вновь всю ночь, смотря в твое окно. Небо плачет, будто это дождь из слез. В тебе Антарктика, я по уши замерз. И я вселенной задаю один вопрос. Итак, друзья, на экранах вы только что увидели Искандера Сулейманова. Это ребенок Юлдаш Плюс, можно сказать. Он уже звучит на волнах Юлдаш Плюс более 5 лет. Он вместе с нами растет. Да, он участвовал во всех наших мероприятиях. Теперь он супер-пупер-мега-звезда. Вы можете за ним наблюдать на всех музыкальных площадках Российской Федерации и СНГ. Искандар Сулейманов, достар! Башқұртыстан ғана түгелі Мәскәу халқында аптыратты ол. Алқыштар Искандарга! Рахмет. Сахнаға бүті дүния башқұрттары құрылтайы емағаты аппарат етәксігі Рүстәм Сәлимұлы Баяновты сақырабыз. Хейрикис, hürmetli емағат. Бүті дүния башқұрттары құрылтайы есімінен һәм Ресей Федерацияның Дәулет Думасы депутаты Эльвира Ринат қызы Айытқолов есімінен ізді сәлемлейм һәм ысынапта біз бүгін хазиналар елінде болдық, хазиналар менен бірге болдық. Ысынапта біздің башқұрт контентті бұлдырған башқұрт ері аша ул тілге хөйі уятқан хазиналарыбыз бейхисап. Шулай болғас біздің алда әлі келесек
бар. Шуңа күрә һәр кайны үдөлешен индерергә тиеш. Бүгенге хазиналарга без ярдәм итә алабыз. Уларга комментарий язып, уларга лайктар куеп, үзебезнең сәхифәгә алып, һәм уларны тыңлап, без уларны ягы үрдәргә күтәрәйек. Ул безнең снапта хазиналар. Рәхмәт. Шулай дип кем еңеүсе булыр икән? Һәм Юлдаш хит премияһының ир-егеттәр арасындагы номинациясында Алтынай Валитов. Алкыштар, дуслар, Алтынай! Воу! Дәррәү алкыштар Алтынай Валитов. Егеттәр арасында ел йырсыһы номинацияһы еңеүсеһе Алтынай Валитов. Бына хәзер макарон ашарга тәрилкәһе булды. Афарин Алтынай Валитовка! Номинация еңеүселәренә тәрилкәләрне тапшырдык. Төп бурысыбызды үтәп, яшь йырсылар менән һезне таныштырдык. Билет алып килгән бәйләнештә селтәрендә безне күзәткән һәр тамашасыбызга олы рәхмәт. Юлдаш плюс премия еңеүселәрен без түгел, ә һез хөрмәтле тамашачылар хайланыгыз. Юлдаш плюс яшьләр интернет радиоһын көндә туры эфирда киске сәгать 7-нән 9-га тиклем тыңлай аласыгыз. Ә киләһе мизгелдә безне Юлдашта тыңлай аласыгыз киске сәгать 12-нән 1-гә тиклем. Сәлам студент секторында оештырылган Юлдаш плюс 2021 премияһы тамам. Искәндәр Сөләйманов башкаруында безнең гимн. Бергәләп йырлайбыз. Искәндәр Сөләйманов. Ручки, ручки, ручки! Юлдаш плюс, плюс, Юлдаш плюс, плюс, hey! Активные друзья! Синең ярдан, құлағымда йөрәгемдә, құлағымда йөрәгемдә. Сикердем һинең менән күңелемдә, һинең менән күңелемдә. Алга атла, туқтай күрмә, һәм бирешмә. Мөхәббәтсез тормыш менән һин килешмә. Алга атла, туқтай күрмә, һәм бирешмә. Мөхәббәтсез тормыш менән һин килешмә. Вот и завершилась долгожданная премия Юлдаш Плюс 2021. Әйе, хатта бераз күңелһеҙ дә булып калды, әммә без бошонмайбыз, сөнки бездә 2022 елдың хит-парад катнашыусылары көтә. Обращаемся к молодым исполнителям. Отправляйте ваши треки к нам на электронную почту и участвуйте на хит-параде. А может именно вы победите и примете участие на премии Юлдаш Плюс. Барлык тамашачыларыбызды киске сәгать 7-нән 9-га тиклем дүшәмбенән йомагаса тура эфирдарда көтеп калабыз. Һәм шулай ук бездә Юлдаш тулкындарында төнге 12-нән һуң тыңларга онытмагыз. Не забывайте подписываться на наш ВК, Инстаграм и ТикТок. Будьте вместе с нами. Киләһә очрашканга тиклем һау булыгыз. Пока-пока. Юлдаш плюс премия.